Дороболорун эки сахасыр информационный берин көрөт студия Алексей Семенов Лелибин Магнакыл гастык сүрүн сонтан. Космический себяс кометинен Ирак соола ийе умелтта улустарга олорор ирактарга дробиялардын тургун дистанционно бербер келир болуктура. Одыйтан сагалан соппар дармасынага карыстыр курдарын кетен олорлорун согун камеранын бербер келир эстраптыр болулар. Кинкорка агаяк күнтен бетта куяз күндер тураллар, сорок күн температура 37°C тиер. Бу манды кити күндер недел устата турууга ден сылыктылар. Космический себяс кометинен Ирак соола ийе умелтта улустарга олорор ырыктарга дробиялардын тургун дистанционно бербер келирге туалыга. Bu tuğunan Federalne Kosmicheskoy Sibias Osudarstvonnyy Salatatyn Generalny Direktor Alexey Volin Eldar Khan'nyn kürsüyü getti. Etinin tahanan Sputnikovay Sibiasi Respublikağa kengeter tuğunan ırtıslar Sotorga minan Saqa Siret Tuhanna Bedin Mestibani kıtta söbeleng battığıga. Beletan attaqa Kosmicheskoy Sibias Kometinden bilgin Respublikağa Hürbe Televizyonnay kanalı Bosko Körolor obud. Ol heger Saqa Kudur Etnera Kampanya Televideniyette onna araziyata kirser. Onu tahanan sirge turar stansiyalar siterilah onna municipalne organlar aras lokalne operatordar ülelerin kaçer. Мы обсудили планы развития. Эти планы предусматривают увеличение в три раза потребности республики в объемах космической связи. Это трехкратное увеличение мы сделаем менее чем за два года. Отдельный проект, который мы сегодня обсуждали, он касался обеспечения связью 90 медицинских пунктов, которые находятся в ведении республиканского Минздрава. Там наша главная задача заключается в том, чтобы обеспечить линии качественной связи этих пунктов с центром, что позволит быстро производить дистанционную диагностику. Дойдурдунан ыдыллар креативнин неделеден Москва коракка сахасыра экстра синемаден кине прократын сайыннары брейгин көмүскөга. Саңа аныгылы технологияла проектордары технопарк Якутия базатыгар оңрон таардылар. Бу маннык кине көдөр проектордар үксүн аяк нехеленелак буннарга тоғланар, күн бүгүн 10 нехелекке боробага ден үлелете сылдалар. Bu manlık aburuduvanyaları ilerga Respublika tütten uluslarga üpkörülü bite. Sana aburuduvanya dinnak analaktan toğdağın ulaşan uratıda soğuk onna noçatı tühemit ağayak. Sağa sergər örümünnenne onna doları sana dilla turar altta aeroportu ikitinci hürbekki sılga seligin siterektere. Ülak Hamit'in bilseri Aysa Nikolayev Tusta Asalatalları onunla terliteleri kütte körsün tühül hospitlerin tuğlasıdan. Sanatabın 2019 yıllağı Jokuskay, Mirnay, Nerungiri, Nurba, Cherskay, Ejigan, Khandıgı, Belaygara, Yuhavlu, Bülü, Deputatskay, Sangar, Polyarnay onunla Usnera aeroportlara anal programmağa kapsı bittira. Mantan Sorok aviaportlarga 2-nji hürbe 1 yılga deri sağa vokzallar tutuu itenne kötör al tüher kötör balhaların sağardı infrastrukturaları tupsarı bılağına kirbide. Onno anan federalne kahanattan 39 milyard solkobay körülen turar gün bugün 10-15 aeroporttan 2-te doları ulağa kirde altata bıyıl tümüktene. Atıttarga ülete elbağınan bolcoq bıgıdınan barıya. Төхөдөгүнө тутуу материалын сыны такалбан нүтүрбүтүн ийин бары объекттер ыйылыбыт болжокко туттарлык тактап ден Илдархан тоголон этти. Өрүмөн барар кемигер белиңи тургунан Черской онна полярный аэропорттарга эрха чык бар. Сегодня даны поручение главы республики отработать все проблемные вопросы. Это в части ускоренного выдачи лицензий на инертные на месторождение значит, инертных материалов. Значит, даны поручение обеспечить технологическое присоединение к ресурсным сетям. Ну и, соответственно, вопросы доставки, логистики тех же бетонных плит и тех же инертных материалов. И сегодня в целом можно сказать, что ход реконструкции значит, аэропортовых комплексов идет по графику. Өлөнө туруу кайларын национальный парк аттын Оюр Бахараттан сылтан сорок сердерин саптылар. Онон үрдүкү класста бахардар турбуттарынан туруу кайларга бидилен сынгена барачыларга лицензияны берийни качактатылар. Олар истергер ботома рүскө устуу тукулаанга онна дириң үрак стоянка тыгар сылжы ураты жахал берилер дери Кыргызстанна.
Бағаңы күн тұрғынан паркаға түйет өйір бағары біленді, оты ұтыр үліға сүйістен тақса кейі өлелі сылдар. Оты үнтердіс күніттен қарыстыр күрдарын бағамаққа сылдар соппардары ұстарап тұқтыра. Маныға техника егер өз көтін пассажир әме күрін келген мәтақ болағана, сен бір соппарға ұстарап келеға. Онтон қарыстыр күру иіліне сылдарларын соғын анал камералар бір-бір келектіра ұстарап бір тенче сылқыбай. Бұл маңдық саңа әрдебілі білірін республикаға күрдарын бағамаққа административіна әппекке 16 тенче соппартардылы бұтыттан олықты атылыр. Онын ғамантын ұла қаз бейді соппар масынауы олардыры күрін қаяндағыны бағанықтақ, бұл ұстыраптын әрден бұл баққа бәйдің олығын көміз күріттен тұғыланар. Сол бұралытынан 2.1.2 бұның әрдебілінен соппар айынан сірақтақ болу Korun katına alırıktağ, onunla sirahtağ bulu kur, kapikalar pasajları diye uqtağ. Otu interdüs günüten, saha serin teritoriyatı erbilir, sol bravlatın kihini, kontrolur, fiksasılır, avtomatiske videokameralar, kurdarın kapikalar sopardarı, pasajları, iskustiyonu intelektağ, nerasiyat kümetine NTPK bıharalılar. Келінгі кәңмә жақталар түмшілері күйіске сайдан олық барай кетер күттігер сүнкір оруллақ болдылар. Оның сәрге социалі, оның апшестеріне солтала қамсағанларға өрі көқтіқті күтталар. Маныға бүгіндерге ғорына бәрдігістегер республика ағы ұлыстарыттан жақталар сәбеттерін салай әтшелері активистері мұстан өлі опытын атастастылар. Сунтар қаңалас нам мәңе қаңалас чурапчы амма ғуарнай ұлыстарын оны жоқызғай қораттан жақталар түмсүйлерін үйіннен тіхіннен үлелеті сылчары далбар құтыттар көрсен үлелерін кәпсе әтілері саналарын атастастылар. Бұл дөйдір дүнен әпшесіндіктер саналары бұл нұру танаты болады. Оның болағына бұлас әпшесіндіңіз бар бірге қол бұғынлар, маңық бігіге олықпыт тұпсутығар үлелер бет қайғабылақ жылы дейханада. Сүрінден үлі қамнас тақсылақ боларығар түмсүйлер кәмерсиеті суық тәрелтелері олықтон арас тағымнақ ғранлары көмелерінен үбілеғін болалар. Бұ қайысқаға ғуарнай ұлуғай неке көенгі сылжарынан үлі опытын кәлбі тұлжыттарға үлігінелер. Бұ ғуарнайдарға олыс үшіге ресурсный центр бар, НКО-ны ғранға қайда құрыялдарығар, оны әлбақпайы ғраны қиялдар, оны опыт атастаға істе көрі қайда кенлер сұруян, қиян, үлелілдерін опыт атыстығылдар. Білген бәлері қарақтырадан көрен, қанына бұл ресурсный центр бар, библиотекаға, дұ, клубқа, дұ, көрен істен бәлерін ханаларын атастыған, тоқтары контактарын атастыған ұжы онлайн көпсетен бірге олыс тағарылақ болу жағдайын. Нұрғат санатын түмәрі терердер сұрықта қапшестивен нектар, олық ұйғытын ғансарға тұрғылығар түмсүйлер үлелері, бұл көрсі үйттен өсі көжістіақ болуығар бүйік әрелләқтір. Адлена Тастырова, Михаил Мардовской Михота, Иван Слепцов, Горнай Бірдігістіақ. Кин көрікі ағаяқ күнтен бәттақ құяс күннер туралылар сұрақ күн температура өтіт әттіға тиер. Бұл маңды кетей күннер неделі ұстата тұруға денсіліптілілер. Оның қораталықты ақтыры бұл күннерге дұрубеларын тұрғын көрінен сылжаларығар сөбәлейлер. Бір астар әлбәқ ұны әрге, оны тағырча қаяндағыны бергеәлі сылжың дейлер. Сүрақты мұрғырылақтар ағыры күске үлелебеттерігер, оны өскөтін дұрубеларын тұрға мүлті өтіғына тұта бір астарға білерергіт тоғастық. Күн түкпат өттінен, білі күлік өттінен қамаға тұқтаққыт, сүрін өттінен, оны бұллағанам, білі әміскетші резке движениялары оңырбаққа, спокойна қамаға тұқтаққыт. Оны маңық өсіншіге дейілдер, білі сұрды қоғыстаңығы бұлағаты елі түгірі, елітен бір маңығы түгір маңық әрінен кевіғағат өтшіңі ол бұдан сүрі кетер. Итер әрі өңіріп күйәс дебәкке оғырғычыттар бағанаттан тақсы баттар. Қолабыр Тулагыға Маргарита Капитонова қағайысты батта 6 сылын оғырғатығын арағын оларды. Білген 16 гектарда асырға үйінілі ақмантан 10 ғатығар құртопы оларды бұттар. Оның тәңі моркобу сүбекіліне 10 арбу үйінерелер әрді бұғылар қаппыстылары төт ғаға лағылай бұд. Итер әрі бұ саас әсірдері ұға баран қойта бұдтар, оны тағынан сәтті теплицаларғар оғырсуын ұғар қаппыстыны оны помидоры үнер бұдтар. Олда болыр күхінсін бір балатча қом еріне бүдден мәкте сана алақтар, қолы бұра қаппыстыны әттон тонналарға соттанылар. Бұл теплицалықтың бұл
Атаг осуутун уулан боллагана быйыл осуут сок помидор. Бутун эмел бутөлүм бу 2 кере теплисе помидор дакпыт быйыл. Антон же 4 теплисе бут боллагана капыстас бутпыт. Эли үнү чөй курдук бөрүн атар булырын барда буруута. Ол нам хедабыты буруга. Буруга кине хим бир бутара рабит, потому что бле салгына хим бир тур. А кине метинер тунна голын эмеме салгындан тутулуктах. Oğuz ayını kengi durubiyetin çepdikir derirger elbaktik taharca sılcıqtağı onun engemtiyeli ağıhı ıqtağıtken sıltan bu ıytır düzgündükten yuhabülüge sayını oğu uhuyana ületin sağlata. Uluski niger mandıklı ağır kırışanlarga an bastıkıdın halında. Olkuduk sayını sinyalan ağırgar iki sastırıttan sağallan oskolağa kiren innağı itilashiler kıtta sılcalar. Seheli, keler sürjetka. Yüz nemedak üreçan oğu uhuyana bılırın pandemiye keme bolın. Tos ülelağ terapetler oğuların eriz anan sayının üleli sildi bıta. Bayıl bağılağ biyohunu soğa sorttır bıtıttan bilinge turgunan biyohun bir oğı sildiar. Bağıların kurduk üst bilog ahalına onunla 6 yitahçı, onu tahanan 6 kümlehaçı barıta uahette ülehet körüldünne. Hem bir asnavnoy abrazatiyenne programmanı üleli bit otrajdeniye de şkolu. Onu tahanan bılağını tahayın oğı ordu tuğa kayısqandan kayıqtağı, zakırpleni, okırpleni, zdorovi den bittutun. Dorovi yeti gari ordu bolğamdan uğrabıd. Ola da ordu gelbekti hibe algın ıhıcaqtağ, üçügeyi inemtele ağılığa ıhıqtağ den behege kaybıtı günayı ürün ağılığına ıhıldar. İtaçiler etelerinden atın huyantan kalbet oğulur gıtarı türgendek bir uafsat ılı bul bittar. Küyüsteğe tığla samgırı suak kemiyer tahajda taqsan illaqtıga onyullar, huyatçıların gıtarı otu mahı üyereteller, cinciyeller. Hemen bu yıl bu hayınlı bir yemeğe hangol öyledim. Önleri köyürdüleri, ingin bilgiden körüğünü hürdağın her gillere bitti. Ota bu ün aylar bitiger, ingin keler ılıqtarı, grupağa kerem bir temek aratıp çarıktan abud. Tonunu bile kinege ağıda, story estiğin de bir kurduk. Etine tahanan oğular izci kurduların törevi tılın bağlı rıgar, noru tırgatıgar uhu yokpun sabdir tuyara Prokopyeva. Kinegatten seddeten kılgaz astoriyalar emet tururan kolunu kasab. Sakalı müzgan isten turan qonaqların söp. Cemin vasnomdan bile ırını da hu yoqpun söp. Onu ben jet uyam mar teatralni kruzok taqpın. Onu untukay bilen ekillerin berikpun söp. Qallan tim ner tögene yüyeçan uqısı derkine be der tohna sitimne. Silahına qaçınar. Eset tügər kemigər detten bartan oğluut bolan sayın uyan meydiri üyeskepet. Sılıstata dolları ülelir turukta. Aleksandra Damov, Sakı Televidinite. Yühebili. Bu çağızkı sonu mutetindik ki her günü tümüktür beriler bidin kötü tümen. Kötü kaderi.